Duboko hrkanje odzvanjalo je po okolnim stijenama, dok su zrake jutarnjeg sunca ulazile u spilju. Tata Medo je spavao čvrstim snom. Odjednom su 4 čupave šapice počele skakutati po brlogu. "Probudi se," rekao je mali Medo i podigao očevu njušku. Tata Medo je tiho brundao. "Koliko je sati?" mrmljao je. "Vrijeme je za igru," odgovori mali Medo. "Hajde, tata." Tata Medo se polagano izvukao iz spilje. "Ne tako brzo," mumljao je dok je mali Medo skakutao po cvjetnoj livadi. Tata Medo se polako kretao za njim, a njegovo je zlatno smeđe krzno blistalo na suncu. Mali Medo je odveo tatu Medu do najvišeg stabla u šumi. "Gledaj me," rekao mi je mali Medo. "Mogu se popeti sve do vrha." Tata Medo je odozdo promatrao kako se mali Medo provlači kroz krošnju stabla. "Ali, joj," mali Medo se zaglavio. "Trebaš li moju pomoć kako bi sišao?" upitao ga je tata Medo. "Ne," odgovorio je mali Medo. "Ja to mogu i sam." I uspio je. Poslije toga je mali Medo odveo tatu Medu do najšireg dijela jezera. "Gledaj me, tata," rekao je. "Mogu skakutati preko cijelog jezera." I mali Medo je skakutao s jednog kamena na drugi, na treći. "Ali, joj," mali Medo je zastao. "Trebaš li moju pomoć kako bi se vratio natrag?" doviknuo je tata Medo. "Ne," odgovorio je mali Medo. "Mogu ja to." I mogao je. Mali Medo je odveo tatu Medu do najdubljeg dijela rijeke. "Gledaj me," rekao mu je. "Mogu preplivati rijeku i doplivati natrag." I mali Medo se bacio u vodu. Tata Medo se protegnuo na obali rijeke. "Ne moram stalno paziti na malog Medu," pomislio je. "Samo na trenutak ću sklopiti oči." Ali, mali Medo je upao u riječni vir. Voda oko njega se vrtjela i vrtjela i mali Medo se vrtio zajedno s njom. Pokušavao je plivati, ali njegove nogice nisu bile dovoljno snažne. "U pomoć!" zapomagao je mali Medo. "U pomoć!" Tata Medo se istog trena razbudio i odmah skočio u vodu. "Budi bez brige, mali Medo," doviknuo mu je. "Tata je tu!" Nogice malog Mede postajale su sve umornije. "Čvrsto se primi za granu," rekao je tata Medo umirujućim glasom. "I onda se popni na moja leđa." Mali Medo je učinio kako mu je tata rekao. Kad su se udaljili od vrtloga, tata je držao svoje mladunče u zagrljaju. "Žao mi je," jecao je mali Medo. "Htio sam ti samo pokazati da sam već velik i hrabar." "Znam," rekao je tata Medo, "no nije važno koliko si velik ni koliko si hrabar. Za mene ćeš ti uvijek biti moj mali Medo." Medvjedi su izišli iz vode i zadovoljno se valjali po mekanoj travi uz riječni nasip. Mali Medo je zavukao svoju njuškicu u tatina topla dlakava prsa. "Sretan sam što si ti moj tata," prošaputao je. "Ja sam sretan što si ti moj mali Medo," odgovorio je tata. I njih dvojica su bili jako sretni.